তিনি kaisa jago sopeka lampra bazar tani sopai keno jotono saimano or chini takuk mongol deporma bo thangnayo tui thangka obono chung khnaka khnawi chini member bo chungno inform khaika chairman bo khaika ano bo khaika phai kisa oro nai khai din ke chung tini phaika chini sikang bo waisa phai kijak ke chung tini phaika je borongno kisa je chung chungmani tui chung borongno mairung te mui kisa je pharimani chung tui ru phaika tamne ke chung khanchani khorongmani chung samkhai tongo chini korbuk sub division ni chung poiregi bazar timno chung tini phaileka hambairna chini bobagrano karon bobagran khanchani bising tini chung tini pono krakhe chung joto jaga no ni ani hinyawi chung joto khoksa khongni khagino chung tini joto jaga no chung suba suk khlai tongo amake noro nugi mano amake chini yang mongol ni bihi lebini busasla masa ge busaje te makam tongo borogono khong khalai jamangna je abo borong muni surungi phaimaba je bowaisale chung kaisana amale khaimaya haifano bokhao chung jotono santonake tonani bagi chung chesta khainai ge chung busuk phari chungbo nainai je borok chungno inform khaike tamo nai nya tamo nangai chung busuk jor sojogita khaiman khlainai tei ang chini chairman bo saka borong ni death certificate declainan bagi borong no help khlai di opok bo saka karon thaikan kino death certificate declainan omni bagi chini borok belai no posto man ge omti rono bo sairika ge nor buk khana di compulsory nango poti rono chairman te chini member no ge oro phai sok bajak ang ta sing bung kujagya chini oro ni local chairman Bhupesh Deporma te chini senior leader chini Haradon Tripura Poren Babu te chini Manik Chandra Uchoy te chini Haradon Tripura te chini oroni Sumit Deporma khlaine chung kwbangma leader te chini oro tongo Pranpus Marak te chini Chaktung Tripura bote ke chung kwbangma leader no milioi chung je pharimani khoksa khongni kai chung tui borokno chung bobagran thanchani khorang bai chung borokno dofaike osono sa sabrok coba pai nin babu bufur thaimani bufur tero boni tero ni bagi chini phaisu ba peka nika nung je choba nai rong ni bagi nung nin khau tam feeling sanai 아기 또 어디로 그래 답도 어디로 나를 부하고 잔디만 다 ni nok khabia umani busu balukha ke ni o hap ni mo hai hamya nukhung hamya no no goi te kubuni patirok phada phai nai pheka wasu sa nin bomu kini ni nukhung bani ni shai thema busu balka ba parama
awal